Ibwega ki Mwathani, mariitwa jakwa mbitawa Bishop Kennedy Kaimenyi wa Gift of the Holy Spirit Church, kanisa ya Obia Kirundu Umutheru. Kanisa yakwa ikathiranga katheri, na mutegeri wa Weru TV ngugukaribisha rutetone ndene e TV ya Weru TV. Weru TV ni antu bendete ruteto rwa Mwathani Murungu, na ibambarikite aja nikenda nkauga nteto cia Mwathani. Thimu ya ruteto rwa naarua, ndenda kwariria mantu ja uume. Uume i gintu kia bata sana, na nkiaragia na iuku ria Anene ya mbere 3, gachunchi ga 9, na kariuga uju: Tontu buu, umpe ni nthumba yaku uume bwa kwatha antu baku na kwathurana wega na ui. Uu i Solomoni warombete mantu jau. Solomoni ari nthumba ya Mwathani Murungu, na arakira, na riria Mwathani Murungu amuthurire antu a ithe Daudi, najukirie kanya ga kuromba uume ki Murungu, aramwira Mwathani, "Mpa uume bwa kwatha kirindi kiki na kwathurana wega na ui." Muthikiria wa Weru TV na mutegeri wa Weru TV, gintu kiria gikwendekana kinya nthiguru yetu thaa iji, uume bubwingi sana. Muntu kinya aguri atina uume atiumba gukuria nchewe. Kinya ncherirwa yakwa na uume na kirira. Kwou endwa bakwa, ndiaria ndi ndene ya Mwathani ngikwira atiri, nditumiria ruteto ruru rwa Mwathani ngikwira atiri, kwa mutegeri wa Weru TV, kwa witikitie ruteto rwa Mwathani, na kinya gwa utitikitie, ciumia kurombaga uume kiri untu bunthe buria ukuthithia. Solomoni, riria akirire, onere uti gintu kingi gia kuthithia, gia kumutethia tiga kuromba uume ki Murungu. Igiita riria Mwathani Murungu amwere uume, uume buu ibu bwatetherie Solomoni, endwa bakwa. Kuri na igiita rimwe ukathoma nteto ici cia Solomoni. Solomoni nthumba ya Mwathani Murungu, athithirie uu arareterwa igamba. O ta uria anene betu baikagirua magamba, kethira icibu kana sabsibu, Solomoni araikirua igamba ni ekuru bairi. Ekuru bairi bari na twana. Na ekuru bau bairi bari na twana, mwekuru umwe bakumama aramamira kaana kawe. Ungi arara aramami bwega, o ta uria wiji ekuru riria bena twana bamwe ikinya batimamaga. Na bakumama, igiita riria bamamire, mwekuru umwe namamire kaana kawe na karakua. Uu ungi nontu namaminwe gatoro gakathongi na mwana owe akari bwega, araeta arajukia kaana ka mwekuru uria gatikuite, araethia kawe. Igiita riria ekuru bau bookirire, ibambiririe gukanira, o ta uria wiji antu uria bokanagira riria bambiria tuthina na riria nkoma itonya, nkoma acindwe. Shetani acindwe. Muthikiria wa Weru TV, a nkoma agacindwa nontu ekuru bau baretanire thina, mwanka baraikaniria kwa munene Solomoni. Na riria baikanirie kwa munene Solomoni, munene Solomoni abategere uu, araromba uume ki Murungu. Amen. Na akuromba uume ki Murungu, nontu Solomoni atathanaa na uume bwa mwiri jwawe kana mathuganio jawe. Murungu namuguuranirie akonia ekuru baba mwana umwe no akue, mwana uu utigere no akue, akathurana ng'ina o mwana nuriku. Solomoni najukirie ruciu, arokia ruciu na iguru, arerekeria kaana karia kari mwoyo, arabera, "Nandi nontu kai ko gatigere ambwathuranire." Bwana Yesu asifiwe. O muntu ete na piece imwe, ungi na piece ingi. Mwekuru uu, ng'ina o kaana naririre mono, na arauga, "Mwana okwa akooragwa, munenkere agakuria, indi mbonage ai mwoyo." Solomoni abatega uu, mwekuru uria urira arona nwe. Uu ungi arauga, "Athurana, kinya ni unenkere, ntijukia mwana ukuite." Solomoni aratega arona mwekuru uria ukwenda mwana athuranwa, mwana uu towe. Uume, ugeni uume bara bantegete ndene ya TV. Uume i gintu kia bata mono, ibu Solomoni atumire, na agutega mwekuru uria ukwenda kaana kagitwa, aramenya nwe kaana kawe gakuite, arajukia kaana karia, aranenkera mwene kaana, na arabera, "Eteni, uu nwe mwene kaana kaka." Ndienda gukwira atia, mwendwa wakwa? Ume bwaku buria ugutumira iburiku, mwendwa wakwa, gwa untegete ndene ya Weru TV? Ume bwaku iburiku? Weru TV igifomwa mwanka ikinya au ikinyite, i muntu wagire ume, arakara nthiguru aratumira ume bwawe. Arona uni nkathithia uju na uju, nkathithia TV. Na aracoka Murungu aratonya ndene ewe, arauga kinya ruteto rwa Mwathani no mwanka rwikirwe TV-ine iji. Buu i ume bumwe bubwega. Amen. Ategeri ba Weru TV, ndienda kubwira atiri ndene ya Mwathani, kinya mwekuru uria uti na ume, June 14 iriuga mwekuru uria muume akanjewe na njara ciawe, kiria gikatharia na njara ciakio, kitharagia njara ciakio niki? Ikwaga ume. Kuu mwendwa wakwa, kara ukiromba ume ki Murungu, ukamenya nati ukathaga njeu eku, ukamenya mukuru oku nati endana nati arega uri mwekuru. Uri mukuru ukamenya mwekuru oku endaga atia na aregaga atia. Kuu ume i gintu kia bata sana. Kinya ume womba kuthoma mono na ukagwata ndigiri, indi ukethirwa uti ume, ukanyunyaga macobi, ukararaga mitarone, ugacinjanagia aka nontu uti na ume. Kuu ndira uthoma ugwata mandigiri jaku, uria ume nikenda ugatumira untu buria bwaku bumba gugutethia ki Murungu. Mwendwa wakwa, ume, ume, kinya ruteto rwitiri tukarae na ume ta njoka ukirita kijea. Kinya atumiria wenzangu, bishop wenzangu, rombeni ume ki Mwathani. Thairi ugutumiria ruteto rwa Mwathani, ukaunganagia na mantu jangi, ukaunganagia na siasa, ugachanganya ume na ume bwa ruteto na ume bwa nthiguru. Kuu endwa bakwa ndene ya Mwathani, baria bantegerete ndene ya Weru TV, ume i gintu kia bata sana. Na turierue urombe ume ki Murungu. Umwire, "Baba, mpa ume ta Solomoni." Mwini ungi araina arauga, "Ndaromba narua, Baba, umpe ume ta bwa Solomoni na witikio ta bwa Elija." Kwou ethirwa uti na ume, iria ugetaga kinya nthaka imbithi, giteni ume, igita irikinyite kinya ria campaign. Na igita irigukinya ria campaign na riakinya kinya ria mantu jangi. Ugwe ugetwa uri muntu umwithi, riria ugakara kwirwa, "Thithia uu na thithia uu," kara nthiguru kinya gwetumire ume bwaku, uria, "Untu bubu mbitite kuthithia ri, mbitite kuthithia bugakumithia Mwathani, mbitite kuthithia bukanthithiria maisha jakwa, mbitite kuthithia bugokiria uturo bwakwa kana ibwa kunthiria?" Kuu ume i gintu kia bata sana. Solomoni karombera ume, na Mwathani Murungu aramwaa ume nontu ii Murungu. Solomoni, Daudi ari umuume ithe, na arita ngugi ya Mwathani na uume, na iki giatumire arita mwanka akinya gukua. Kuu kinya anene betu na atongeria ba nthiguru yetu, rombeni uume ki Murungu. Na kinya president narombe uume ki Murungu. Akamwira, "Mwathani, mpa uume bwa kwatha kirindi kiki na kwathurana wega na uui." Uume ibu butumaa umba kwathurana wega na uui kiri mantu jaria ukuthithia. Na kinya aana baria anintini, ukaromba uume bwa kuerewa muciari oku endaga atia na aregaga atia. Ukarombaga uume, kinya uume bwa kithomo, wi uume bwa kithomo na wi uume buu bwa kwikaria. Ukarombaga uume ki Mwathani. Untu buria bunthe ukuthithia ukaromba uume. Ari babethi, ukarombaga uume bwa uturo bwaku ki Murungu. Yaani ugakaraga na uume, gukara na uume. Ndiaria mono nteto cia uume. Ugakaraga na uume kiri withi bwaku. Riria uri umwithi mwari ukatharatharwa mono, na ugakucirua mono, nagwe ugakara uume ukoria, "A muntu ugu nkuciria twitite nonu ina agankinyia?" Ugacwaa uume bwa kumenya kethia mantu jau jakabua kana ethia jatibua. Solomoni, mwendwa wakwa, mutegeri wa Weru TV, Solomoni araromba uume bunene, na araewa uume, aromba kwathurana, aromba kwathurana mawega na maui. Atega muntu uu nontu bwa uume buria aei Murungu, akamenya uju nkarithia atia. Atongerie kinya baria bakuthurua thaa ii, rombeni uume ki Mwathani, bwa kwatha kirindi kia Mwathani. Ta Solomoni uria arombere uume bwa kwatha kirindi na kwathurana wega na uui. Thaa iria ukuthithia mantu jaku, kinya biashara, thaa iria ukuthithia biashara eku, ukaromba uume ki Mwathani. Biashara iji ndambiria na ngiri iji. Ugakara na uume, ukamenya ethia ibaita igwita kana ni hasara igwita. Kwou uume ukarega ubutumira kiri mantu jonthe utiumba gutetheka. Uume ibu bwatumire Solomoni omba kwatha kirindi. Ukathoma mantu ja Solomoni jonthe, Solomoni uti no afiru nontu bwa utumira uume. Na atatumaira uume bwawe wengwa, atumaira uume bwa kuuma ki Murungu. Naarua mwendwa wakwa gwa untegerete Weru TV, utumaira uume buriku riria mantu jakwijira? Riria weta uthirirwa mubukone, utumaira uume buriku? Wi bo batumagira maume ja waayia, shetani ashindwe. Uume bwa waayia, akona uni ndita mpairia ng'ania na mutunya kina, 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 mbikie na aria akenda. Shetani ashindwe. Kwou uume ta buu ti uume bwa gutethia. Tumira uume bwa gutethia buria bumite kiri Murungu. Ugatumira uume bwa waayia. Ugatumira uume bwa gwita muntu ungi moyo kenda wona gintu kina. Buu ti uume bwa Mwathani. Ugatumira uume bwa gwita ungi ngugine kenda utonya, uga indi atumire uume. Buu ti uume bwa Murungu. Nontu Solomoni atatumire uume bukari ta ujinga. Atumire uume buria bumite kiri Murungu na aramenya ng'ina o mwana nuriku. Kwou naikio Solomoni augire, "Mwathani, mpa uume bwa kwatha kirindi giki na kwathurana wega na uui." Muthikiria naarua kana mutegeria Weru TV, itia uume ta Solomoni. Wi antu bamwe utega ukona kinya ibathomete mono, bari iguru mono, wacoka ukona muntu kinya nagire uume kiri mantu jaria akuthithia. Wi bo baguranire bati uume kinya bwa kwatha nja ciao, kinya umagara akagera njara agaciitira, atienda kumenya nja ikarara atia, igatinda atia. Yaani we nathomete na ena uume, indi atiji nja ewe manenjawa atia. Atienda kumenya ethea mwana nekagira kana ethea nekagira, atikagira. Ati na uume buru bwa gwikaria nja ewe. Romba uume naarua. Itia uume ki Murungu. Solomoni karombera riromba ria gwitia uume, na Mwathani Murungu aramwaa. Itia uume kinya bwa utongeria antu. Ukamenya ukabatongeria atia? Ukabatongeria na waa? Antu baria baingi thaa iji bakumenerua mono nontu bwa utongeria na waa. Nontu naregere gwitia Mwathani uume, atongagiria na inya ewe. Enda kuthithia untu akathithia uria mwiri jwawe jumwira na uria mathuganio jawe jumwira. Kwou endwa betu, rombeni uume ndene ya Mwathani. Mutegeria Weru TV, romba uume ndene ya Mwathani. Romba uume ta founder wa Weru TV. Urorombera uume na aramenya kirugini au nio ngaka obici, na uuni antu bana nibo nkaandika, na mantu jaria jakendereaga ndene ya TV i uume bwa kuuma ki Murungu. Kenda ntumirie kinya kuraja, kenda mantu jamenyekana jaria jaithi. Kwou endwa bakwa, uume i gintu kia bata sana. Romba uume bwa utongeria kirindi kia Mwathani na kwathurana wega na uui. Ambaria nteto ici cia kwathurana wega na uui. Uti na uume utiumba kwathurana wega na uui. Kionthe wonaa kuri umwe. Mukuru akarara kirabu gugakia, nontu atiathuranite wega na uui. Akundua kionthe kiria agwete, akiuma aku ari utheri, ekinya nja mutu ijukwendekana, mantu jamanene ijakwendekana, nontu nagira uume. Gwikia rukiri agiciuka, agiciuka nchobi irethira mwiri, inandi agaciukirwa, nontu nagire uume, amenya uuni ndithithie shopping, kethira nunyunyaga. Kethira nunyunyaga, amba umenyere nja eku tumira uume. Kwou endwa bakwa, uume ibu butumaa kinya muntu onoka, amenya Murungu na atigana na meeyia. Nontu ugakira ugie uume bwa Murungu, umenye uuni aria ndakinya, ngutumirwa i nkoma mono, na igunkinyanga mono. Kiria nkuthithia intumira uume bwa Mwathani buntongerie. Na watongerua i uume bwa Mwathani, ugeeta kuraja, na maisha jaku jakaa ja gukiragwa, maisha jaku jakaa. Tumira uume kinya bwa gwaka nja eku, plan. Plan, uringe plan ya nja eku, umiringe na uume bwa kiongo giaku, ucoke nandi utonye planine. Uyu bo bakamatairwa akiri ciao ibangi, nontu atang'ana kuyukia uume bwa Murungu bumutongeria. Ekuru babaingi bakamatairwa akiri ciao ni bangi. Eta gikundine ugwa naarua gwakwa gugakara una, no akauga kwao gugakara una. Nimbi itumi akugaruka uu na agetania na nja ingi uria ekari, ikwithirwa ati na uume bwa kuuma ki Murungu. Kwou endwa betu athikiri, baria bathikirite na baria bategerete Weru TV, romba uume na ukaewa. Solomoni ari munene, na araromba uume. Anene betu barombe uume. Endo betu, antu babethi, ana bakwa, burombe uume ki Murungu, nikenda withi bwenu bugatumikira Mwathani igiita ria withi bwenu. Solomoni na bau ari muthendene, ari mwitikio Ngai, niki nontu atauga, "Ndi na uume bwakwa," na atumira uume bwawe. Na kwigua urombe uume, teko uri mucinka, teko wi kia. Lakini wi uume bwaku na uume bwa Murungu. Na gintu kiria kiumaa ki Murungu ikio kia bata. Romba Murungu uume, nikenda ukathithia withi bwaku muntu umwithi. Nikenda ukomba kubanga life eku. Na uume kinya bwotumira mbeca. Nontu womba kwandikwa, ukethirwa ugwe nuandiki, na urigwata mbeca ciaku, kinya ukethirwa urigwata tugiri twaku tutano, ugatumira uume bwa gutara, uni nkathithia una ii, iji nkathithia uju, kwou mweri juju nkethirwa nthithitie una, buu ii uume bwa kuuma ki Murungu. Na wina tunini womba gutonga ugakuruka uria wina inyingi nontu bwa utumira uume. Kwou mwendwa wakwa, Mwathani Murungu naarua nantumite antu aja Weru TV nikenda ngaitana mantu ja uume, thikira na ugwate uume na uburikie. Rutito ruriuga inya nja yakona uume na kirira, ukaga kirira kia utara bwega. Ugwe no urare u no ukigwata mucara. Ugakurura na ntuku imwe runene wona gia kuria, mwendwa wakwa, mutegeri wakwa, gwe untegerete, romba uume ta Solomoni. Tumira uume. Na ethira uti nabu naarua burombe, kethira wina ukwangarata na itia uume ki Mwathani. Mwira Mwathani, nkwangarata na ugwe ndereba witite na ngari. Utegerete TV ya Weru TV, nontu kinya ndereba ibekaira TV ngarine ciao. Utumire uume bwa gukamata kirindi kiu winakio. Ti ukamata antu kubukubu kana uroka kunyua machobi rukiri wita kubanagia antu. Bangi bati na uume kinya ari rugurira ndwimbo itikwereka ndene ya redio ya ngari. Antu beku bonoki, beku batiendete mingithi, beku batiendete, na ukaaga uume. Ukaona ngari eku inya itikwona customer nontu uti uume, uthithagia uria ukwenda. Kwou we mwendwa wakwa, naarua ingukuinyiria kuromba uume na gucwaa uume ki Murungu, nikenda bugagutongagiria, nikenda utigatuikage o kugwa ki mantu jaku. Amen. Kinya murithia uria urithagia kinya kithakene, witagia uume bwotonya kithakene kiu, gontu kwina mikora, kwina nyamu. Ukamenya aja uju mbitagira chimba nikara aria. Kwou uume i gintu gia utumirwa kila mahali, na uume ibu inya yetu, na uume ibu bugatutongeria. Athi ba nthiguru yetu ugie uume, ukaringithania antu biongo, gia uume bwa kwatha kirindi kia Murungu, gia uume kinya bwa gwita speech thaa iria urungama mbere ya antu, ukamba kuciuria, a untu buria mbitite kuuga bukaguna antu, untu buria mbitite kuthithia bukatharima antu. Utumirite uume bwaku bwa muciarwa, ti uume bwa kuthugania na kiongo giaku, uruma kuuga uria ukenda. Kwou wendo bakwa, nteto iji uume, nkuinyiria uume, uume, uga uume, ugwa untegete. Waga uume, mantu jamaingi jakagwa. Waga uume kiri biashara eku ugeeta hasara. Waga uume gi twana twaku, muciari ukaraga nthiguru na twana twaku utwoneria. Kuri aciari bangi bagaga uume ndene ya Mwathani. Kwou tugiteni uume ndene ya Mwathani, ndikuinyiria uume, umia, tiga ucinka, tiga kwangaratana, romba uume ta Solomoni arombere na araewa. Andombe. Ingucokeria nkatho Mwathani Murungu wa Israeli, Baba, nontu nigwe uere Solomoni uume, Ngai, uramua uume bwa kwatha kirindi giaku na kwathurana wega na ui. Na ndarombera mutegeria wa Weru TV uria untegerete wonthe, Ngai, nikenda ukamua uume, Mwathani, wi antu babethi uume, muthamaki, bwa gukaria maisha jao, wi ekuru na ekuru uume bwa kwatha micii yao, Mwathani, wi Mwathani nthaka na ari muthamaki uume, Ngai, ucoke Mwathani Baba, uye Mwathani Baba, baria batikwiji uume nikenda bagakumenya, Mwathani, uye onoki uume nikenda bakamenyera wonokio bwao, Ngai, uye Mwathani Murungu wa Israeli, Baba, anene betu uume nikenda bakabutha nthiguru na uume bwetu. Ndaromba uume buria bumite kiri gwe na kirira kiria kiumite kiri gwe, Mwathani. Ndaromba kwinyia na kwathika gugukira na gukwenda mono, Mwathani. Twe uume nikenda tugetaga na njira iria ciagirite mbere metho jaku, Ngai, na indene riitwa ria Ithe na Mutana na ria Kirundu Umutheru ndaromba na gwitikia. Amen.